Ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garotel Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Degimingna, da·alni tarik de 17 tarik, ja 7, 2024. Da·ode, da·alnade Shillong teer de game off inemingna aganenga. Degimingna da·alde na·simang game-rangko kal·ani dongjawa. Na·simang chart-nikoba na·simang nikna gita man·enga. Chart-nikoba na·simang ma·sie ra·na gita man·gen mo. Degimingna na·simangna anga game-rangko kal·e tangkarangko kame rona sikenchim ong·ode, Garo Teer Formula channel-o namen game-ni gimin skiatjok, tangkarangko kamena sikenchim ong·ode, namgipa application-ko anga na·simangna share ka·atjok. Na·simang download ka·emingna, video-ko nimingna, na·simang tangkarangko kamena gita man·gen, na·simang check ka·bone. Garo Teer Formula channel-o anga namgipa game tangka kameaniko share ka·atjok, na·simang nimingna download ka·bo, kal·bo. Degimingna ia video-ode na·simangna bang·gija uiatna inesa anga video-ko ra·baia. Da·alde game dongjawa, maina gipinrangde ma·sipagijagipade chel·a chel·a dokanrangchi e ra·na nanga ong·ode. Maina indin a·sel cha·matengnamo. Degimingna na·simang da·o pringnin ma·sie ra·na gita man·gen. De, iasan da·alni video de, video-ko namnikenchim ong·ode, like, share ka·na gita gualpanambe.